Uyazi, oontanga bam abaninzi kulo mhlaba abasekho. Ntanga bam abaninzi kulo mhlaba abasekho. Hayi ke ukuzola nokuthula kwale mini kunye neengoma yeenyanzane namaqhwanga ethi ncincinci izingisa, vuselela ingcamango kunye neengcinga, izisa iinkumbulo nesikhumbuzo sokuba nantoni na ingenzeka. Ndimtsha ndinje nam ndingalandela kuba noontanga bam abasekho. Oontanga bam kulo mhlaba abasekho. Zawusuke ziphalale ziwe kum iinyembezi. Ndakudinwa ndakugqiba ukubukela iimbovane ziqutheza ziqokela, ukubukela amacilikishi noonontula bedlala undize kwithango lamatye. Ziyakuwa zichiphize kum iinyembezi ndakucinga ngabaninzi abangasekhoyo endandikhula nabo, ndiguya nabo, endandisalusa nabo, ndiqula nabo, endandifunda nabo, ndidlala nabo, kuba oontanga bam abasekho. Oontanga bam kulo mhlaba abasekho. Nalo cimidanya walombane kweli lizwe ugrumba izizungu, iinkumbulo neengcinga ezitenxileyo zamanxeba neentsizi ezithi nantoni na nakum ingenzeka, kuba nakoontanga bam kwenzeka. Sendiphila ngokulungulunguza malanga, sendiphila ngokujonga enkalweni kwezi mini, ndibukele ilali yam ihombile, ihombe ngamaxhego nangamaxhegokazi. Akukho nokubonga iintyatyambo kuba zonke ziyakhohlela, ziyagula. Kowu, hayi ke intlalo yemidaka kwezo lokishi zezo dolophu. Lidama elimdaka ezolokishi elizele ngookrebe abamlomo mikhulu, abamazinyo kagawulayo nobukrelemnqa neziyobisi. Ahlafuna oontanga bam babuye bejingxela, babuye ngebhokisi sebafa naphakade. Sendiya kuphosa ithemba kwiimpethu, zithethe noThixo asikhusele asigcine, ziqwebe iqhinga kuye uMdali, zithi zidikiwe yinyama yolutsha, kuba siyafa siyaphela sisebatsha. Nangoku oontanga bam abaninzi abasekho kulo mhlaba, oontanga bam abaninzi abasekho.